Kha Siangtho aw kong muak uh hi ci-in a thum vei Kha Siangtho muakna nei nei leh awng ne. Khat, nih, thum. Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Khut beng kipsak ziazia. Na kiangah te kiangah lawm aw, Topa'n thupha hong pia hen na ci vo leh khat vei maw, kilen nei leh. Hei. Leitungah ka muh lakah nangmah hoih pen ci na ci vo. Hei, mi lakah nang a hoih pen hi mawk na hi ve. Halleluiah. Hei, khangno hun pen i melhoih hun maw, i melhoih hun khangno hun hi lian hi. Tuitakah melhoih kisa lo teng pen khangno hi nawn lo ding ahi ve. Tua ciangin nakpi takin a lungdam hi. Pasian in ah hun pha hong tangsak in ah, a tutung Malaysia ah a gospel in ah hong pai thei kik in ah Pasian hehpihna tawh. A zong hih teng pen khat vei kong sikna lian hi in ah. No zong kei nong muh patna uh hi in, ken zong no kong muh patna a kimu panpan hi liang cih tua lauhuai vet lo maw? Tua gen nuam hang ei, Topa min in thupha hong pia ta hen. Kei ka min Pi En Sian Lian hi in ah, Haicin ZBCM ah church pastor sem in ah, pawlpi in 71 pha in, zi tawh ta tawh om in ah, tua ciangin ah a pianna pa tawh hi in ah, sanggam khat nei in ah, cih bang innkuan ah in ah pawlpi mah khuasa in ah, pawlpi kem in ah om in ah, tua June kha sung gospel in ah hong pai hi in ah, a tutung in ah Pasian hehpihna tawh nidang a zong ka siauh ngei het loh leh, a kingah vet multiple visa kingah in ah, kha 6 sung a kizang thei khat Pasian a tua mahmah hong kiasak ahih manin nakpi takin ah, kei siauh het loh inn panin a ngah khit ciang kituaksuk pan hi in ah, Haicin panin ah Tuithang lamah mate, Tedim ah Lailo pan Tedim ah kahto in tua pan Kawl hong tuaksuk in, lampi in a kikhak ahih ciangin Pingpih lam, khua le khua kikawmna lam neu cikcik maw, tuate a kizong tawmtawm a hong taisuk in ah, Pasian thupha tawh Kawlpi panin ah, vanleng zong a mankhang semsem i gam pen, a hang lei lam a pai lo a om ahih ciangin ah, kingah lo semsem, ngah hak semsem vanleng letmat. Tua hi Mandalay a khek in ah, tua panin ah Zangkong tuak hi ing cih tua gen nuam ing. In tua pen Topa in hong tonpihnate tutung zong, ahi a ASEAN pawipi khat Malaysia a om hangin ah, operation ci mawk ni in ah gamsian suahnapi khat hahsiangna khat a neih mahmah uh laitak leh, immigration diakdiak bang khauh mahmah ding hi a kicih laitak hi in ah, Pasian hehpihna tawh tutung bang nidang sang, ka kimaituahpihpa ci mawk ni in Lawaka immigration ah na nuam zaw mahmah hi in ah, lemcih takin a lem hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah a vai haksat pen hun khat ciangin ah mihing adingin khat a haksa thei a, khat a tua pen a baih mahmah hun ahi thei mawk hi. Tua ahih manin i maban ding kithei vet lo in ah, ei adingin hong honsak nak leh Pasian in ah mite phut zawh loh khat zong ei hong phutsak zo a, mite khak zong ei hong thei a, mite hon zong ei khaksak thei hi. Tua ahih manin Pasian zia pen tel zawh hi lo ahih manin tuni takin ah Pasian i phatna sungah zong ka lungsim ah om mahmah, ei mite tu lai teng mah diakdiak in ah Pasian phatna pen ei lungkim dan a phatna tam ka sa hi. Ei ut dan khat a biakna tam in ah Pasian deih ban biakna i lui zawh ding pen thupi ka sa hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni takin khangno hun ah ei teng in ah thu masa in ah i tel ding ka deih in ah, Pasian bia ding a na pai nak leh pawlpi dan le nang zia sangin, nang nopsak dan, nang nopsak tan biakna sangin Pasian san theih biakna bang hi ding hiam ci-a na lungsim khempeuh sungkhiat a kilui ding pen tua hong deihsak ing cih tua, mi khempeuh adingin ah a masa in ah hong gen nuam ing. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Siapa tawh kiho kha in ah, siapa tawh kiho ciang nekkhawm zong piaksak in, ci ciangin ah ka lungkim mahmah. Zani zong nekkhawm pian tuiphum khat nei in ah, pastor santhakna khat ah, hi in ah hunpi tawh hi in ah kikhop khat ah, hunpi, vaipuak li, siampi nasep thum sem kha in ah, tua bangin ah hun tang in ah, ZBCM Maluli ah tua teng ah hun zang in ah nekkhawm piaksak in ah, tutung zong hih teng ah nekkhawm pia ding cih ciangin ah nekkhawm pia pen, sia ordain pastor te bek in ah, reverend te bek a pia thei in ah a kizang tangpi ahih manin ah, tua tek ah zong, hih kekkek ah kong hegel khak nak takpi in ah ka lungdam hi. Pasian hoihna hi ka ci a, Pasian deihsakna, Pasian teelna hi ka ci a. A nihna ah siate, siapa kipat siate le pawlpi makaite, pawlpi mite deihsakna tang ka hih manin ah lungdam lungkim ing cih tua a lungdam kohna thu nihna gen nuam ing. A le tuni in ah Lai Siangtho en masa ni in ah den ciang nek khop lam pen a no i kiseh dan hong hi mai hen la maw, hong huh dingte ci-in tua hun tawpna lam a tai. Thukhun Lui ah Thuhilhkikna a lian 30, a neu 19 le 20na tua Lai Siangtho tua i sim dingin ah, i tangtel dingin ah, text dingin ah, tua hong telkhia ing. In thupit lian dingin ah, i kikup ding thulu dingin ah i leh Khristian nuntak zia ding cih tua hi geu ding hi. Tulai piangthak lum het lo in ah, piangthak vive hi gai in ah, a hiang bangci pianthak i hiam cih tua tengah i pianthak ziam ding a, tunin thu thum sin nuam hi hang. Tua ahih manin ah tunin i Lai Siangtho simna dingin ah tua simna a ken kong nei ding a, limtakin ah na ngaihsak un. Tuni-in note langkhat ah teci a pang dingin vantung le leitung ka sam a, note mai-ah na teel ding uh nuntakna le sihna, thupha le samsiatna ka koih hi. Tua ahih ciangin note le na suan le khakte uh na hin theih nadingun nuntakna teel unla, Topa na Pasian uh itin ama thu mangin amah beel un. Bang hang hiam cihleh Topa in na pu na pate uh Abraham, Isaac le Jacob tungah piak dingin a ciamsa leitang tungah note na ten theih nadingun tua pen note adingin nuntakna le khansauna ahi hi, a ci hi. A kammal thakin a Topa in thupha hong piaksak ta hen. Khangno hunah pen i khangno hun lai-in ah teel ding nam nih tai mai om hi. Hoih nuam maw, sia nuam? Pil nuam maw, hai nuam? Lawhcing nuam maw, lawhsam nuam? I lai simna ngen a nungta nuam maw, si nuam? Ci ngiat. Thupha ngah nuam maw, ahih kei leh hamsiatna deih maw? Tua pen teelkhuan ei tungah Pasian hong pia hi maw? Tua pen tuni-in ah tua i ngaihsut ciangin ah khangno khat i leh Pasian neih loh phamawh, to khat neih loh limlim a phamawh hi maw? Belh khat neih loh phamawh, it khat neih loh phamawh, thumanna zong kisin loh phamawh, thuak zawhna zong kisin loh phamawh. Tua teng khempeuh a zo mi pen a khang ham ciangin ah guaksuak ngei lo-in ah mi lawhsam lo, mi lawhcingpa suak mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Kei 94 in suak hi-in ah, tun 31 pha hing. Pasian ka teelkhak manin ah, ka pian kum 21 in ah, Chennai a pawlpi kemin Topa in hong teel hi. Biak khat nei ka hih manin tua ka biak bak pen tuni-in ah i pahtawi a nungta Pasian ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. I khangno hun i nuntak sungin i mitte in khua a muh lai-in, i bilte in khua a zak lai-in, i thahat lai-in, i khuakte cim zawh deuh lai-in, i ngaihsutnate a hat zawk lai-in, i ciapteh theihnate in a hoihtakin a bat lai-in, i teel ding tampi tak om a, a masa penpen Pasian i teel ding thupi ka sa hi. 1946 kum in ah Japan gal ven khit in ah ka pi in ah Haicin khua tapidaw masa lakah na kihel kha in, tapidaw na hat lo in 1911, 12 kum in ah Haicin ah tapidaw om pan a, tua panin ah thanem to zel un ah thahat zel in, Japan gal ciangin ah a zin a vak om lo in, tha pia ding om lo in ah na thanem mahmah uh. Tua lak pan ka pi khangno em in khat a na pa kha a ka pa nu. Tua ciangin ah ka papi in ah evangelist ciang na sem in, Haicin a tu hi ka khanggui uh ah. Tua mah in ah innpi ah, pate khankhiatna innpi ah khuang le zam tawh amau zong teel khat nei uh a, tua pen a nungta Pasian na teel lo a, zinmang na teel mawk uh hi. Tua zinmang a teel uh pen tu dong mah a kikhelkhia zo lote a dingin, Pasian a beel lote khanggui ah hamsiatna lunggimna tampi tak piang lai hi. Tua ahih manin Pasian i ti thei uh pen zan zakhia, Tua zan zikah Pasian theih pen tuni hoih taka amah teel a i let kei ngeingei leh, tuni na teel kei a Pasian na piak kei leh, Pasian hoih taka na san kei leh, na up kei leh, Pasian kiang na zot mengmeng kei leh, tua nang zot leu ziau tong phia lo ding a, khang nih khang thum in ah hamsiatna kingah lai ding hi. Tua pen tuni zan in ah Pasian i teel loh phamawh hi. Halleluiah. Tua Pasian pen Pasian mawkmawk hi kei, Krishna Pasian hi kei, Gautama Pasian hi kei, Allah Pasian hi kei, van le lei a siam Pasian, nang le kei nuntakna hong bawl, a khut tawh hong bawl, ama neih husan hong pia, a nungta vanglian Pasian hi teel ding. Halleluiah. Khut beng zen guai, halleluiah, halleluiah. Pasian haih lo Khristiante hi hang. Ahi zongin amah i teelna ah, amah i tel le i teelna ah, amah i zuihna ah haih dekdek thei hi hang. I piakna zong haih dekdek thei hi hang. Zomite, Pasian bia i hih leh, i mipih tuipih vekin a Pasian bia i hih leh, ei utdanin nipi na hih man, khangno na hih man, nupi hun na hih man, humsia na hih man, thunget ahih mana bia cih ciang pen tuni-in a galmuh ciang bek hi. Moses in denai lau simkhopna en leucin, bang hang Jesu vanglian zaw? Moses in Kanaan galmuh bek a, Jesu in hong paipih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua bekbek kilamdang zaw hi. Tua pen tuni-in a galmuh, a galmuh ciang upna hi lo ding hang a, tua i muhna sungah a lut zo ding upna. Halleluiah. A gal biak hi loin a hang om a, pastor tavuan hih mana bia, makai a pa khang mana bia, ahih kei leh tavuan khat nei a bia, a hang a bia hi lo in ah, tua biakna sungah zong ei biak veve lakah ei limsak dan, ei ut dan, ei thangah tana bia ci zong hi lo hi Pasian pen. Tua pen pammaih lua. Tua leh bangci biak ding? Pasian san theih nam lui ding. Pasian in bang dan sang thei ta? Late na ba 51:17 un, a kilungsim kitamzan mite biak pen a Pasian sang hi ci hi ve. Halleluiah. Khut beng a khatvei Topa pen ei guai, halleluiah. Tua ahih ciangah Pasian i teelna ah, Pasian aw nang kong ngah hi cih ciang pen ahi ding hi, mi khempeuh in ci thei hi. Lai Siangtho zong, Pasian thu zong Satan in thei hi. Theih cih takah thei hi. Ei teng sang sim thei zaw ding, lot ngah zaw lai kha ding hi. Tua ei a pen Pasian bia, Khristian i hih leh, tua i biakna sungah ei ut dan, ei nopsak dan, phatna pahtawina khawng zong ei nopsak dan hi lo dingin, amah i biakna a taktak a lui dingin, i lungsim khempeuh tawh tua i biakna tak ciang thudang teng nusia dingin, Pasian focus dingin ah, Pasian deih bang biakna lui ding hi hang cih tua kizawn nuam hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen tuni-in i Khristian nuntak zia ding khatna ka lunggulh, hih Lai Siangtho hong deihsakna tungtawn ah i muhkhiat in bang hiam cih leh, hih Lai Siangtho ah na Topa Pasian it in, ci a, tuni-in love to him, Pasian it ni, amah it ni. Halleluiah. Tua itna koi pan hong pai hiam? Lungdamna, Johan, sorry, Johan masa 4:19 ah, Pasian in hong it masak, hong it masa ahih manin itna nei hi ci hi ve. Halleluiah. Tua in Pasian it ni ci kizot nai tel lian ni khat om a, en it ma in ah aman hong it khin hi. Hong itna i phawk ma in aman hong it khin hi. I pian ma in hong it khin hi. Kua tungah kilang ai ta, i tel theih ding na kua i ta? Jeremiah. Na pian ma in kong teel khin zo hi, lau kei in ci hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian itna i cih pen lei pian ma pek a itna hi a, aman hong it masa ahih manin ah eite itna nei thei hi a. Halleluiah. Ama itna in hong zo ahih manin ah bangzah takin mawh ta lehang, khial ta lehang, amah i va zot ta, amah i va belh nak leh, Aman hong it ahih manin ah i mawhna hong maisak hi. Mawh maisak zawh loh ding Pasian a ding khat zong om lo hi leitungah. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin i mawhna khempeuh hong maisak nuam Jesu hi. I mawhna khempeuh hong maisak Jesu hi. Hong puakkhiatsak Jesu ahi hi. Golgotha lampi ah Kalvari mual tawnin eite mawhna a maisak ding zia aman thalawh in ah, a singlamteh hoihpih in pukpih hi. Ahi zong tho teitei a. Halleluiah. Nang le kei hong it luat man hi zen hi. Tua Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tua Jesu khatvei pahtawi khawm ni guai. Halleluiah. Tua tuni sanggam Pasian it ni, love to him. Jesu in bang ci a, a nungzuite kiangah aman san thei zel ahi ve. Nungzuite tawh kikhawl ngen a 12-te kiangah. Tu hun bang le tentan kah suak ve lai, sang kah suak ve maw? Seminar kah suak ve. Tua hi in ah, Jesu in san in ah a nungzuite kiangah, kei nong it uh hiam? Ci. Tua ci ngaihsut leng kithuahthuah bang kidotdot kul ding hiam maw cih khat om ahi ve. Ahi hang Jesu pen khat veivei khuaisen dot khong uk mahmah sa ka hi ve. I Topa pen a nungzuite kiangah, kei nong it uh hiam? Ci. Hong it mah ung Topa aw ci. Jesu in tua leh Johan lian 14 neu 15-na bang ci ta, kei nong it uh leh ka thupiakte zui un. Halleluiah. If you love me, keep my commandments. Kei nong it uh leh ka thupiakte zui un. Tuni Pasian it ni cihna kong zon nop in ah Pasian thupiak zui ni. Jesu aw, ken hong it lua ing i cih mah bangin ama kiang pan hong pai thute zui ni. Halleluiah. Halleluiah. I kamkia tawh hong it lua ing ci lo in ah, i it leh kizui hi. Nupa khong zong nupa thak hih lai bang pen a nop mahmahna pen kizuizui mai. Kilehlen nuam mai e. Bang hang? Ki-it hi ve hang. Halleluiah. Ei, tua dan mai. I tangval lai ci mawk nong leng maw, maw sia. Ko siapa tua bang ka ta nei uh a kikim lian a nih sai. Ei zong mi ki-eng dia pia huate nupa, nupa thak en le hang. A khut khang kilen in lam siau kei cia. En huaina khat nei e maw. Ki-eng kei. Bang hang tua kizui zo uh, ki-it uh hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni Pasian it leh maw, en Pasian ei paipai nopna kai hi lo in ah, ama paipai in ei kipai zo. Ama hong kaihkaihna kizui zo. Amen. Tua hi ciang ei khat veivei i ut lohna mah hi ve. Ahi hang Pasian it taktak hi leh Pasian in ut lopi piang kai cih pen kei bang mansa lo in, Pasian it leh ama kaihkaihna a zui zo ding hi ve. Halleluiah. Pasian na it hiam tuni in sanggam aw? Itna bang ciang hiam na kisittel un. Nang Pasian it tuni takin bangtan hiam? Ama thupiakna zui zo hiam? Mangkangte Sunday Christian a cih khat nei ahi ve, kammal khat. Nipi ni thu um cih bek nei hi. Pawlkhatte, kei bang Khamgam lam ka gen, gospel in ka gen pahpah pen bang hiam cih leh, thunget hat mahmah, inn ah thuak hak mahmah ta mai. Tuate pen amau koi a Khristian, thunget sung hi lian. A pualam hi lo hi ve. Lam bang siam thangthang sim zezen, inn khawng a han petmah hang. Maw. Hoihtaka biakna sungah bang dai khep kha pi a lu khawng hoihtaka tunin Satan a kiniamkhiatna lim pua zen a pualam a lah mi simmawh cihtaka simmawh. Tua Khristian pen Pasian it Khristian ahi diam? I gen nopna Topan a hopih ngiat ta hen. I lungtangte sia lua hi, nin lua hi. Tua ahih manin ei pen Pasian kisam hi hang. Pasian hong puahpuah ding kisam hi hang. I thungetna ngawn Pasian hong sang lo cihna i thanem un om. Bang hang ai tam? I Pasian itna uh ama deih dan hi lo kha ding hi. Pasian a dingin saklamah unau Paite pau kawm leng limsakna ci uh. Pasian limsak biakna hi kha lo ding hi. Ei a bang ci ni, Pasian san theih hi. Pasian san theih biakna hi lo kha hi ding hi. Khristian le Khristian omkhopna ahih kei leh pawlpi khat, ahih kei leh sepkhop khat a ki-it pen a man lua mahmah hi in ah, itna man taktak tawh kilang nai lo. Paunak sungah bang ci a, lai ka simna khat ah, mi khat a lungsim tawh na theihnop taktak leh a heh laitak a kilang hi ci. Zi zong ding kua teng om nai vua le lai na. Pasal zong ding kua teng om lai nungakte. Tua na lawm ngaih pen khatvei hehsak le ci lungsim teng kithei zian. A heh laitak a hihna dawk. Amen. Amen. Tua ban teng siamsak ngiat ta hen. Tua pen tuni in Pasian it leh i gamtatna in zuih ing, kei bang ka deih hi. Gupngahna pen gamtatna hi masa kei mah ve aw. Itna hehpihna hi. Tua itna hehpihna sangte in i lei zawh loh a mawkna Pasian in a Tapa tung pan hong pia hi leh, ei a ngahte in a sangte in midangte tungah khahkhia ve ni aw. Halleluiah. Halleluiah. Gahkhia ve ni aw. Halleluiah. Halleluiah. I gahkhiat ding tua pen Topa'n deih. Jesu in bang i ci ta? Johan lian 15na sungah lungdamna. Gah tampi gah leucin ka Pa minthanna nei ding uh hi. Halleluiah. Pasian kammal khut metta khat vei kipsak nei guai. Halleluiah. A gah ding tapidaw hi hang. A gah ding Khristian hi hang. Amen. Buh kung khat om. Gah lo a, a kung bang hoih le lot kei. A teh bang no keuhkauh zen a gah thei lo, tua tawh kibang ding pen Jesu in tua ding. Tua ciang mi bang phal lo. A kung zong hoih ding, a leitang zong hoih ding. A zungte zong hoih taka kha thei dingin, hoih taka poto dingin, tui kiuhkeuh ding, hoih taka pak thei dingin, hoih taka gah ding, mi tampi nek ding cih pen tapidaw hi. Khristian hi ve tua pen. Halleluiah. Halleluiah. I Topa it ni. Tua pen tuni in Johan masa lian 2 neu 5na, a thuzui mite pen Pasian itna cingtak a ngahte, Pasian tawh a kipawl taktakte ci ngiat. Halleluiah. Tua pen tuni in a thu i zuih, i it leh thu zui ding. Jesu thupiak zong lian penpen nih hi ziau. Khatna, midangte it ding. Nihna, vengte it ding ci ziau e. A dang gen lo Jesu a thupiak. Itna na gen hi. Amah mah ngiat in bang ci ta, lawmte tanga sih ngamna sang itna thuk zawm lo hi. Halleluiah. Jesu kammal, own words, a kammal tektek hi. Tua pen tuni Jesu bekbek Pa Pasian geelna tawh nang le kei adingin ah hong si hi. Tua itna i sah leh tuni in i thupite veina hi a, i thupite kiang banah thu um lote zong veina itna hi lai ding hi. Amen. I uppihte bek itna cih ciang pen innkuan i zi i pasal itna tawh kibang hi lo. Midang itna cih cianga Jesu a thei nai lote nangawn ah itna i khahkhiat zawh dingin ah i gam khat le tal tua kisam ka sa hi. Tuni gap kong lak Roman Catholic te nin Sente hi na, Mangpau pute khat hi na, kum 66 ka pha ta ci. Nang bang Khristian na hiam hong ci. Na biakna bang hiam, a pawlpi hong ci. Kei Baptist hing ka ci leh, oh, kei Roman hing ci. I grape hawlte tungah i hihna kilang zo diam? I sepna ah i hihna kilang zo diam? Amen. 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 Tua pen thupi sa ka hi ve. Tua hi a teng ei pau kibang, pau kithei teng leh i biak kikhopna a sung kibang ahih ciang i kipen a man hi lo lai. A pualam a te ei hong muh theihna ahih leh i biak dante, i itnate a man ding thupi ka sa hi. A nihna, ama thu mang ni, obey his voice. Khristian nuntak dingin ah, Khristiante nuntakna zia dingin ah, a nihna, ama thu mang ni, obey his voice. Jeremiah a lian 7 a neu 23na, thumanna in daupaina bukim ahi ci hi ve. A tomin gen ni. Halleluiah. Halleluiah. Kei bang sangte ah thunget hong kisap ciangin, sang siapite a kipan hong cial theihnate uh ka pai ciangin ah, short speech ah thutom genna, pilna zong laite tha pia thei zel hi. Pilna deih mahmah khat ka hih manin ah, tua tungtawn panin ah bangci ka hiam cih leh, Na lawhcing nuam uh hiam? Lawhcinna i nak a zungpi in thumanna hi. Halleluiah. Halleluiah. Mi thumang lo pen lawhcing ngei lo ding hi. Tuni-in Lai Siangtho sungah Jesu pen Pasian Tapa hi. Amah a um mite in nuntak tawntungna ngah ding hi ci hi. Tu-in tua nuntak tawntung ngahna dingin ah i um, i upna uh tua na gen a, i um hiam? Ahih kei leh a focus tawmpih in ah thumanna zong na gen hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in thumang ngiat ding hi hang. Malaysia bang bel kei bang nasepna gam taktak hi. Pu nei hi hang. Boss te khut nuai-ah om hi hang. Thumanna pen poimawh mahmah deuh um kai. Sang naupang tawh kibang lian ahi ve. I sang kah lai thumang kei in, i sia siamahte thusim bawl kei leng tua sia siamah i subject lian pen ki-fail, kikihamtang ahi. Tua hi ciang i sepna ah i pute thumang kei leng bang khasum ngah mah ding? Bang nasep sempih mah ding? Amau ei mai di lai zang lo. Maw. Ei mun ei tu nasepna khawl lian le hang a zing ci khat na lut di le. Ei a khawl pen bangci khasum hong ngah lo thei lai. A kha gei lo kum khat bang nong kisum thei lai. Tua ban kam sawnsawn vang leng pute nong man kha le bang cih lai ding. I kitat nang um lo, mawtaw sungah zan khuavak pua ding, kawi puakpuak, kawi puakpuak ding. A tawpna cih dan thei tuan lo ding uh lai. Kitat nang um lo ding. Tua ahih manin nasemin ko Pasian nasemte nangawn thuman ngai hi hei guai. Halleluiah. Kua thuman det ngai ta, tunga pa thuman ngai. Thugen khawng zong hoih taka Pasian kia a pa ama deihna gen kei khak ngei leh a kithuak ding hi zen. Tua ahih ciangah hih thuman nuai-ah mi khempeuh om hi zen. Halleluiah. Halleluiah. Bangbang na sem zongin, koikoi a nam zongin, na thuman kei leh nang mi hamsia hi ing hi te. Thumanna in lawhcinna i zungpi ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Jeremiah 29:11 ah a hoih pen kong gelh hi, Topa'n ci. Halleluiah. Ama thu mang limlim lehang i Topa'n a hoih pen hi a ding gelsak hi. Amen. Amen. I Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Mihing i pianna limlim pen Pasian thu mang dingah piang hi hang. Thuhilhsia a ci om, thuhilhkikna a ci om. A lian 20 neu 13 na en le uh cin, a tawpna kong gen nop in ah mihing hong kipiansakna a bulpi pen in amah zahtak ding le a thu man ding ahi. Khut beng tawh kipsak ne guai, halleluiah. Tuni na mai vua pa deih bang gen hi lo hi, Lai Siangtho ah a mun tawh hong gen ahi. Ama thu mang ding piansak hi hang. Tuni-in ama thu i mang hiam? Jesu in ah, "If you love me, keep my commandments." Kei nong it uh leh ka thupiakte zui un. Ama thu mang hi leh ama thu i zui hiam? Tuzan in ah a kisik zo dingin ah khat ciat a thakin Topa'n thupha hong pia ta hen. A thumna le tawpna dingin ah bang gen om lai ka hiam cih leh amah beel ni. Halleluiah. Malaysia tu laitakin Pasian na belh tenten kei leh na belh ding ut in a ut kei zongin ah, lock up ahi zongin mat le hen tam mah. Pasian na belh tenten kei leh nang hong beel nuam Satan na kiangah om ahi. Pasian na masak tenten kei leh na pumpi deihna, lungsim deihna nang zo ding a, Pasian tawh kigamlasak ding hi. Pasian i belh tantan kei leh tuni-in eite hong dal ding om lo ding hi. Tuzan in sanggamte, Pasian limtakin beel ni. Halleluiah. Nahum lian 1 neu 7na bang ci ta, Pasian kammal in, Topa hoih hi ci hi ve. Lungkham hun a mite huh a ci hi ve. Kuate a huh a mite? Ha? Amah a beel mite hi ve. Topa hoih hi, God is good. Man ahi ve tua. Topa hoih hi, nak hoih lua, man lua. Amen zaza hi. Tua leh kuate tungah hoihna kilang? Amah a belte tung kilang hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian i belh leh tha ahi a, haksat hun ciangin hong huh pahpah pa ahi hi. Khat vei sim ni, Pasian i belh leh, khat, nih, thum. Pasian i belh leh i thahatna hi a, haksat hun ciangin hong huh pahpah pa ahi hi. Huh pahpah cihna sungah haksatna kithuak thei lua hi. A eng tua haksatna thuak pen vanglian lo a, tua haksatna tungah hong huh zo pa vanglian zaw hi. Khut beng a khat vei Topa pen guai, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Tua pen tuni sanggamte lungkhamin bei dongin nam laitakin Topa na belh ding thupi ka sa hi. Lungnuamin gualzoin lawhcingin nam laitakin Topa na belh ding mah thupi ka sa hi. Bangbang piang taleh, bangbang tuak taleh cin, bangbang thuaksa na mai pai taleh Topa bel tinten in. Halleluiah. Halleluiah. Late number 34 tang 8 ah, Topa a belte bang ci ta, mi lungdam ahi uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa belhna thamanin maw lungdamna ahi hi. Topa belhna thamanin lungdamna hi cih thum vei pulak ding. Khat, nih, thum. Topa belhna thamanin lungdamna ahi hi. Topa belhna thamanin lungdamna ahi hi. Topa belhna thamanin lungdamna ahi hi. Khut beng kipsak ziazia, halleluiah. Late number 18 tang 30na ah, ama belte khempeuh adingin kidalna lum ahi hi. Halleluiah. Topa a belte Topan dal hi. Halleluiah. Topa nang kong bel hi, hong dal in, thum vei pulak ni. Khat, nih, thum. Topa nang kong bel hi, hong dal in. Topa nang kong bel hi, hong dal in. Topa nang kong bel hi, hong dal in. Khut beng kipsak ziazia deh guai, halleluiah. Amah na belh limlim nak leh bangzah takin buaina, lungkhamna, lungzinna om ding hi. Ahi hangin tuate panin ah nang hong kem ding, hong dal ding khat bek om a, tua in i biak Pasian ahi hi. Midangin hong pia zo kei inteh tuni. Nopna taktak maw, kuaman hong pia zo kei. A kitelna ken koi tel ka hiam cih leh, tuma kum 3 lai, kum 3 val lai in a ka nu'n hong nusiat in, nidangin dahna cih limlim pen kei thuak ngei lo hi. Tua ciang nehno lo pah ka hi. Tua ciang mi salmon pia zong nuam mahmah lel ahi. Tua ciang ka nu'n hong nusia in ah, kisa mimiai cin in ah thu la vaihawm loh phamawh. Unau nih kiphan ei uh pen hi lai ciang a, vaihawm loh phamawh. Tua vaihawm, gel ngai, dah cih bang kidahsak theih nam zong hi lo. Tua ciang a deihtak a thu teng vaihawm in, Pasian i belh kei ngei lecin hong kisalmon teng tu dong khat zong kithei kei. I dah laitakin i belh ding kuamah om lo pi. Topa ka lungsim hong khek in ah, Covid tawh khua le khua hong dai, kikai laitak, kei kibawl laitak, kuamah naseppih ding pai thei lo ahih ciang a, keng thu ngen ki-ap in, Topa, thathak hong guan inla, ka nu luang tungtangah gupkhiatna thu hong teci pangsak inla, hong pulaksak inla, ka nu nong vuisak loh phamawh hi. Halleluiah. Khukdin thu ngenin ka nu tungtang lungdamna thu genin ka nu hankul sungah kei tektekin khia hi. Sanggamte, Topa zia maw nang adingin a haksa pen hi kha dei. Tua haksat laitakin ah na tuah thu haksatna hangin na kim na pamah belh ding khat zong om lo thei. Hong kimuhmawh bawl uh cih dan zong hi tuan kei e, a hun hi, khua hun hi, hoih lo ahih ciang pai thei lo. Kuamah tung khasiat theih kei. Ahi hang lawmlawm zazen ci-in ah i lungsimah dahna om in, khukdin in Topa mai-ah, Topa kei kipan ding. Halleluiah. Ka dahna khituite nulkhiatsak in ci-in ah kipanin ka pastor puante silhin ka taihkhiat sanggam, ka nupi tate taihsak sitset in hong puahsak vo ci-in ah hoihtakin kiform in ah pastor puante ka nu kul sung ka khiat. Midang nu le bel nu tua cia lo suk in, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho khesuk ziau ding. Ei pianna nu ngiat, nu i cih leh pen i khitui la tolei ai hah. aw zong lingsak ve lo ci hanciamin Kha Siangtho hong ompih ngiat inah hoihtakinah ka nu ka vui theih pen. Tu nung ciangin, tua nung cianginah nusi, nusiatem ciang thapiakna Topan nop hong sak mahmah zen ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Mi thapiakna zong kal khat that hong sinsak pah. Tua ka tuah thu in maw, midang a dinga thapiak zo, thapia zo dinga hong sek na hi. Halleluiah. Tunin tua haksatna sungah Pasian bel lo hi lehang, na haksatna sungah Pasian na belh kei ngel leh na khangvei muih sum thei hi. Tuni in Pasian it ngiat ding hi a, i kideihsak in, halleluiah. I it leh a thupiak zui ding hi a, a hang le tavuan hang tawh hi lo inah, nang ngiat a na pumpi tawh. Rom laikhak 12:1na bang ci ta, Pasian biakna man taktak inah hingtang kipiakna hi ci ngiat hi. Halleluiah. Biakpiakna, hiai pawlpi a Pucung Christian Fellowship a biakpiakna Monday ni om ei, ka lum ah om ning ei ci lecin hingtang a pai lo ni ci a, tua pen online pan a i en phial zaw biakna man hi nai lo lai. Hingtang a biakna Pasian tua deih ei. En ve ua, Kaina le Abel te unau Piancil 2na sungah kikilh lang pai ve. Kaina inah ei bang hileh agenda dan a biakpiakna pai dan tengah bia lomlom zok hi dingah mu kai ve. Ahi hang Abel in limtaka bia ci ciatciat hi Lai Siangtho in. Tua ciang Pasian in Kaina kiang bang ci, nang zong hong kisang lo ding hi lo hi. Limtakin bia lecin hong kisang ding ci hi ve. Amen. Amen. Tua hi ciang biakna limtakin a lim penpen mah Pasian mai biakna pia ding hi a. Ei Pasian mai a lim dingin kisungkhia takpi ding hi a. Amen. Amen. Tua hi man tuni in Pasian limtakin biak ding hong deih a, itna hoihtakin lakkhia inah midangte itin i vengte itnate gahkhia ni. A nihna i gen inah ama thu mang ngiat ni. Thumanna in lawhcinna ahi. Pasian in nang le kei hong piansak limlim thumang ding le amah zahtak ding piangsak hi. A thumna amah bel ni. Amah i bel leh i kidalna lum hi. Amah i bel leh i lungdam i lungnuam ding hi. Topa i bel leh limtakinah hong kem ding hi. Halleluiah. Halleluiah. I genkhiat a kammalte takin Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuna nekkhopna lamah i pai dinga. A huh ding makaite maw, mai ang pai leucin maw hiah. Hong sem leucin maw. Nekkhopna thei dingte gupkhiatna ngah a, Jesu Khazih Gumpa Topa sanga teci a pang, Pasian mah teci pang khinte na ne thei ding hi, cih tua tunin kizawn nuam hang. Tunin pawlpi mite, uppih mite, hih nasep ding pen Pasian kiang pana ngahna, teelna ngiat tawh ka ngah hi. Bek tham loin pawlpi mite inah thukimpihna tawh sep theih khuan ngah ka hih maninah Pasian hehpihna ka phat masa hi. Tua mah bang tuni hih a zang ding mi khempeuh inah eimah le eimah kisiansuah ngiatin, nekkhopna pen Pasian mihihna, Pasian biakna sungah khat ahi hi. Biakpiakna nga na omin, phatna pahtawi biakpiakna om a, deihnget biakpiakna om a, piakkhiatna biakpiakna om a, Pasian kammal thuhilhna, lungngaihna biakna om a, nekkhopna, communion, tua biakna a lui mite pen piangthak taktakte le biakpiakna bukim a lui ahi hi. Pen tuni-in Jesu in a sisan, a pumtung satnimna nang le kei ading thuakin, i kha kiang damsak kei, i taksa ngiat zong damsak hi. I lungsim zong damsak hi. Amen. Tunin damna Mangpan Jesu ahi. Tua damna Mangpa Jesu sa tangin khom un. A si tangin lengtui teh tuni zang ding hi hang. Eimah le eimah kisensuah tawmin thupi sim ngiat ding hi hang. Thangzat ngiat lo ding hi hang. Zahtak bawl ding hi hang. Lipkhaphuai mahmah in zang ding hi hang. Pasian phawk mahmah ding hi hang. Pasian it ngaungau ding hi hang. Jesu it ngaungau ding hi hang. Tua ahih manin hih tungtawn pan tunin hih nekkhopna nekna hangin Topa ankuang na sawkna hangin na taksa hong damsak ding hi. Na lungsim hong damsak ding hi. Na kha hong damsak ding hi. Hong thahatsak ding hi. Hong palhsak ding hi. Tua dingin tunin hih nekkhopte apna Topa tawh ken a gingkhian kong nei ding a, tua sungin no na lungsim tawng panun nangmah tawh ankuang ka umkhawm thei ta, Topa lungdam ing ci-in ah nomau le nomah na kisensuah unla thungetna hun zang ni. Pa Pasian, tuni-in mimawh penpen ka hih laitakun, mikhial penpen ka hih laitakun, nawlkhinna, pampaihna ka tuak laitakun, hell lam tawnin hong gum ding om lo ci-in lunglelin ka om laitakun, ka mawhnate uh tamin si bangin sanin, kei mawhna kuaman hong maisak zo ken ci ei ci-a lungkhamin ka om laitakun, Pa aw, nangma geelna tawh na Tapa, ka Topa Jesu Khrist nong piak, ka Topa in kote hong gumkhia, hong tankhia pen tunin lungdamna sang pen kong ko ngiat uh hi. Tunin nangmah tawh kilawmtatna a siangtho communion thupha hong piaksak inla, a zang mi khempeuh adingin a man nei le nangmah itnate, singlamteh tung le satnim nong thuaknate, na pumtung mun khat zong awng lo a sisan naisan tawh kidimnate hong phawksak kik a, nangmah hong it zozaw a, nangma thute hong mang zozaw a, nangmah kong belh zawkzawhna uh nong suahsak ding lunggulh kawmin, ka Topa Jesu min tawh kisiansuah in ki-apin thu ka ngen uh, kote biakpa Pasian aw. Hale, ute naute, i Topa Jesu in ah a nungzuite tawh an a nekkhopin hih bangin ci hi. Khomun la-in balnena, khomun adingin ah hehpih phatna nei hi ci hi. Hehpih phatna neih khit ciangin hai la-in, hih hai in thuciamna thak a kikipsak, hih hai sungah om lengtui in keima si tangin a kizang ahi ci. Na mawhna uh si bangin san mah taleh vuk bangin kong ngosak ding, kong paksak ding Topa in ci hi. Tua pen tuni-in khomun ading le lengtui adingin ah hehpih phatna nei ni. Pa Pasian, ka lung uh dam hi. Leipian ma pekpekin na geel, na Tapa hong pia-in mimawh, mikhial, hamsiat thuak ding, migenthei, miliangvai, mibeidong, mawhna tawh kidim na tate na Tapa tungtawn pan hong tat manin lungdamna kong ko hi. Tunin Topa nangmah phawkna in ka zat ding uh khomun le lengtuite thupha hong piaksak in. A zang mi kim adingin cidamna hong suaksak ta in. Hehpihna phatin ka Topa Jesu min tawh apin thu ka ngen, kote biakpa Pasian aw. Ai le, tunin ah makaite tungtawn panin ah khomun le lengtuite, i Topa sa tangin khomun, i Topa si tangin lengtuite la dih hang a, zat ding hun hong kipiak ciangin ah i vekpi in ah kituakin ah zangkhawm ciat ding hi hang. Tua sungin la, a makaite in ah la hong teel in la sakhawm ni. Tawntung manpha si tung kei a ding manpha. Tua si lo Pasian in ci. Note mawhna khialhna tangin ka Ta sisan ka phuang. Aw lamdang hi tua sisan luang, Pa, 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 pulkhia. Vantung dong a na ing sanin, Ama pha bel sisan. Mawhna ka bawl tampi na thei. Mawhna ka bawl tampi ka mai zo diam tua zapi. Tua zo diam tua zapi. Ahi hang manpha si zawpi mawhna teng puakhia hi. Halleluiah. Aw lamdang hi tua sisan luang, Pa, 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 pulkhia. Vantung dong a na ing sanin, Aman pha bel si. A cimawh lungsim le pumpi. A cimawh lungsim le pumpi si ding a lungzong hi. Thu um mite, i Topa sa tangin khomun, i Topa si tangin lengtui a ngah khat om kha hiam? Ngah napi in puaksak kiasak om kha hiam? Hong pulak uh, i Topa sa le a si kicing hi. Om loin ngah kim a i tan kim ciat ahih leh tuni-in i Topa in ah a pum tungah sa mun khat zong awng loin si tawh kidim hi. Tuni-in ei taksa, i taksa mahmah hong damsak nadingin satna hong thuak in, simmawhna hong thuak hi. I kha hong gumin, i lungsim hoih lo a ninte hong gumkhia in, i taksa zong hong gumkhia hi. Tuni-in lungdamna ko kawmin amah i phawkna in khomunte a kituakin ah zang masa ni. Thuciamna thak a kipsak a sisan si banga san mawhna khempeuh vu bang ngosak, vangam nopna hong tangsak i Topa Jesu tungah tuni i lungdamna tampi tak om ding a, mimawh penpen, mikhial penpen hang hong it in, hong itna tawh hong tankhia ngiat in, a si khempeuh a bei dongin leilak ah takkhia in, a lu-ah linglukhu kikhusak a, A pangte tei tawh kidawtin, a hut a khete sikilhte kikilhin, nang le kei hong itna i sanggamte, tua pen tuni i lungdamna zahzah aw, hih zahtakin Topa kei nong it maw ci-in ah, a mai phawk kawmna lungdamna ko kawmin a kituakin ah lengtuite zangkhawm ni. Ganhing si in mawhmaina a piak zawh loh, mihing si in mawhmaina a piak theih loh, van pana hong pai Jesu sisan in kote mawhna khempeuh hong maisak ahih manin, Pa aw, na tungah lungdamna kong ko masa uh hi. Aw, nangma minthan ding na tate hong zang inla, tuni-in phawkna in ah ka zat mah bangin tuni-in nangmah tawh kilawmta ka hi uh a, nangma lawm ka hi uh a, nangma innkuan ka hi ta uh hi. Tua pen Pa Pasian aw, nangma minthan ding le nangma ding gah tampi a gah zo na tate hong hisak ngiat ta in. Lungdamna ko in ka Topa Jesu min tawh ka zangkhawm kote Pa aw. Tu-in ah makaite tungtawn pan haite i khawm ding a, tua sungin ah manpha si, tawntung manpha si cih tua ginsa ni sa ding a, tua khit ciang thungetna nei in ah thupha piakna tawh amen tawh hunte zo suak hi ding hi hang cih tua gen nuam ing. Tua man pulak nop om diam? Non kente maw, lungdam hang ei leh. Manpha si tawntung, manpha si tung kei a ding, manpha si a Vanglian Pasian, Pa aw, na tungah lungdamna sang pen kong ko hi. Tuni na tate biakpiakna nam khempeuh a santak hong suaksak ta in. A namtui hong sansak inla, tuni biakna hangin ah ka khanggui a kilamdanna, a kilumletna le Pa Pasian aw, nangmah kong it zawkna uh, nangmah thu kong man zawkna uh, nangmah kong belhna uh a thaksuahnate hong suaksak ngiat ta in. Tuate Pa Pasian, thu um mite lak bek a kilang loin, thu um lo ka ompih uh hih gamah, Malaysia leitang tungah ka ompih uhte tungah zong a gahkhia zo, a kilangkhia zo na tate hong suaksak ta in. Hun khempeuh nong zawhpihna tungah lungdamna kong ko hi. Tuni-in biakpiakna a lui, a mi siangtho note khempeuh tungah Pasian a hing Pasian bia a, biakpiakna na luina uh hangin, ama kiang pan hong pai thuphate tangin, ama ding citakin, ama itin, ama thu mangin, ama bel a, ama ding gah tampite gahkhia, mite lak kilangkhia in, a palkhia nuntakna nungta a, Topa itnate tangin, Topa maiphate ngahin, aw damlote damin, hatlote hatin, suakte suakta in, Topa cin, Topa kepna na ngah theih nadingun, mong ne lo i Pa Pasian itna thupha, Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le sun le zan hong ompih lam hong lak Kha Siangtho tendenna thupha in tu le tawntungin note khempeuh tungah hong om ta hen.